Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus nyob rau saum lub huab cua no rau lub qab ntuj khwb no na yom. Leej twg ho xav tau tus tshuaj npeem tsiv muaj pob nyob rau txoj hnyuv quav tso quav los ntshav no na, txoj hnyuv quav los ntshav tso quav nyuab lossis lub sij hawm thaum koj uas tso quav nws los ntshav na, vim tias nws muaj lub pob dai ntawm lub rooj qhov quav no mas nws los ntshav. Mas thaum mob me tuaj no mas nws mus zaum tso quav ces nws tawm los nws los ntshav xwb no, tiam sis mas thaum mob loj no ces lub pob lub ntawm no nws yuav dai rau sab nraud koj lub qhov quav, nws yuav tsis los ntshav tiam sis nws yuav qhuav mus na. Ces peb ib tsoom me kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus leej twg xav tau los ho pab tiv tas, pab kom like kom share los pab chia sẻ mus rau thiab pab txhawb nqa rau kuv. Tsis tas ntawd tus tshuaj no yog ib tug tshuaj ntsuab, tshuaj lawv muab tshuaj ntsuab coj los ua xwb, nws yog ib tug tshuaj uas pab haum rau hnyuv txhaws, hnyuv muaj roj, ntshav qab zib, ntshav siab, ntshav nyeem, ntshav muaj roj lossis hnyuv txhaws, bệnh huyết áp cao lossis cov tib neeg uas mus tsuag txiv xyoob txiv ntoo ua rau tshuaj nkag rau nws tej qhov muag nruj tsis pom kev. Xav tau kuv yuav muaj muag rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Tsis tas ntawd tus tshuaj mob tsis tub no yog ib tug tshuaj uas pab rau cov niam tsev lub u xaws u nas ncauj tsis tub to ua hlwv dej dai rau sab hauv lossis koj txoj hnyuv me nyuam nws o ntxob, txob chaw mos tsw phem tsw ntxhiab, muaj qhov vuab tsuab, muaj txob chaw mos, muaj tej kua vuab tsuab ntau, ntws txij ntawd, ntws txij twg xoo pob txij ntawd thiab. Tsis tas ntawd nws tseem muaj qhov o qhov ntxob nrog txiv tau txiv neej pw ua ke, muaj lub ntsaws lub ntxuav huv tib si na. Peb cov niam tsev txhua leej txhua tus, kuv yog tus niam tsev Xeeb xeem Thoj nyob rau ntawm xav Tsheej Kas Xoo Mav Xeem Las ntawm no xwb. Yog tias nej leej twg xav tau, hu rau kuv yuav muaj tus tshuaj no coj los pab nej txhob mus txiav txhob mus phais. Nws yog ib qho uas yuav muaj mob yuav ua rau koj ua tsis tau noj na yom. Kuv muaj tus tshuaj kho tsev me nyuam ua pob ua u nas u xaws, ua hlwv dej txiv neej nrog koj pw los ntshav thiab koj lub chaw mos nws o mob ntxob tuaj ua rau koj nyob nyuab mob plab mob duav nruj ib ce, mob txeeb zig, mob nraub qaum, mob taub hau, qhov muag nruj tsis pom kev. Leej twg xav tau hu rau kuv, kuv yuav xa rau nej cov niam tsev txhua leej txhua tus na.